Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no, no ces hnub no no ces kuv los ntsib nej, kuv los tham txog ib qhov uas teeb meem me me los yog ib qhov uas xov xwm tshiab nyob rau hnub vas thib 27, 2021 ntawm no no na. Ces hnub no no ces kuv nyob rau tam sim no no ces kuv tseem nyob rau hauv Hà Nội nyog, kuv tseem nyob rau Hà Nội. Kuv muaj tsab xov xwm tshiab thiab zoo no yuav qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. No hais tias kaj ntug xwb ces hnub vas thib 28 no ces cov xiam khaib no yom yuav khiav mus rau txhua lub teem no na. Ces kuv no na, kuv ces kuv nyob rau Hà Giang na, kuv nyob rau Hà Giang. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog tias nej xav paub kuv thiab nej xav nrog kuv tham li cas no ces nej comment tuaj rau hauv qab no nrog kuv tham, kuv yuav txais nej txhua txhua lub sij hawm li. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws no ces kuv tshaj tawm qhov xov xwm kub no hais tias kaj ntug no ces vas thib 28 no ces kuv npaj siab yuav mus rau uas rov qab mus rau Hà Giang lawm na. Ces yog li ntawd no ces kuv thiaj li yuav los tshaj tawm me me no pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub, vim tias kaj ntug mus ces kuv yuav tsis muaj lub sij hawm nyob rau hauv Hà Nội no coj los hais xov xwm los yog qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov lawm no yom. Ces hmo no no ces kuv tseem muaj lub sij hawm me me coj los tham rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej tau hnov lawm. Yog tias nej paub hais tias nej tseem nyob rau hauv Hà Nội nej ua cas thiaj mus tau tsev nej tseem nyuaj nyuaj siab yom, ces nej tsis txhob txhawj lawm, twb muaj tsheb khiav mus kiag lawm thiab. Tsis tag li ntawd cov uas tseem nyob rau pem tsev tseem xav hais tias yuav ua cas thiaj khwv tau nyiaj yuav los npaj noj lub tsiab peb caug tam sim no, yuav ua cas thiaj tuaj tau hauv lub nroog Hà Nội no npab neej npab zag no no na. Ces kuv qhia rau nej hais tias tsheb twb khiav lawm, ces cov tsheb tseem khiav me tsawg tsawg thiab, ces nej yuav tsum niaj hnub tuaj noog kuv cov xov xwm na, ces kuv thiaj tshaj tawm nej thiaj paub tias tsheb khiav lub sij hawm twg lawm no yom. Ces hmo no no ces kuv los tshaj tawm me me li no rau uas peb txhua leej txhua tus tau paub thiab tau pom. Yog hais tias raug nej siab lawm no ces pab ntaus ib teg like thiab pab nrog kuv đăng ký rau kuv lub kênh YouTube ntawm no. Tsis ntev no mus no ces kuv yuav muaj ntau txoj xov xwm tshiab yuav hais tawm rau saum huab saum cua no rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov thiab tau noog na. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem yuav nyob rau hauv kuv lub kênh YouTube ntawm no no ces yog tias nej pab txhawb nqa kuv kom txaus li kuv 1000 tus tib neeg like los yog 4000 sij hawm saib ntawd txaus ces kuv yuav los tham txoj kev ua noj ua haus thiab qheb YouTube, muab YouTube qheb nyiaj thiab tsis tas li ntawd tseem pab nej ua YouTube thiab na yom, txais txhua nej cov YouTube uas nej ua ntev ntev lawm, YouTube tsis qhib nyiaj rau nej es nej ho xav nej yuav muab pov tseg los kuj poob nej lub sij hawm ntev ntev lawm nej thiaj ua tau, nej thiaj ua li ntawd ces nws los ho tsis qhib nyiaj rau nej thiab no ces nej hu rau kuv na, pab like rau kuv, kuv tuaj yeem yuav yuav tus nqi kuv kom haum nej siab. Kuv tseem pab nej yuav YouTube uas tsis tau npawg kev tiag hlo li no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov xov xwm kub thiab hnyav heev nyob rau hnub no no ces kuv tshaj tawm li no xwb, tseem muaj ntau lwm lub sij hawm ces kuv mam los ntsib txuas nrog nej tham txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Yog tias leej twg xav paub muaj cov kênh YouTube uas nej ua toob nkauj los yog toob nyaj es YouTube tsis qhib nyiaj rau nej no los kuv tuaj yeem yuav pab nej yuav tus nqi kom nws haum haum nej lub siab thiab. Nej xav hais tias nej yuav muab pov tseg los nej tsis txhob maj maj muab pov tseg thiab. Nej kav tsij maj nroos nroos hu kiag rau kuv, comment rau hauv kuv zaj video ntawm no hauv qab no no ces kuv yuav zoo siab yuav tos txais thiab yuav teb nej txhua txhua lub sij hawm no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua YouTube ntawm no na. Ces hmo no no ces kuv los ntsib nej li no xwb. Yog tias leej twg muaj kênh YouTube es yuav muag no ces comment thiab hu rau kuv na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.